E góthanagan óilde 14 Novembor 1995 mazé. Zeré baásot gorí tinnúa manúic zadde sulor mazé, e baás sánor mazé asimbir mazé tinnúa séñsi uiththé. Ze sulor mazé fulíce kúille telor thanki uwá, saádde é sulor mazé ére tel noó, biggín lou. Yián óilde ekkán boro interesting séñsir sóoyi kaháni. Yián góthona óiye dé 14 Novembor 1995 mazé. Tóile añára hísturi ibár andáre Cainar bútore góli goi. Ó mare! Añáre yó honó séñsi faiyé né? Bilkúl noó. Hísturi yiánor mazé zai sai. Kiyór mazé séñsi fade yián? Fúl rannicír cómor mazé. Ze sulor mazé ekkán rut nombor 375 ottú las ziyán ekkán baás asé yián sófor cúru gorér. E baás sánottú e zaga yiánottú 16 kilómitar duré zaa foittó diya. Fragrant Hill hoiyóre ze ekkán thoón asé, murár lain loiyóre íkka zaa foredde. E baás sánor mazé uggúa burá murubbi maiyafua, ar uggúa 19 bosóijja uggúa fua, ar duwá óilde uggúa hoicca morotfua, uggúa hoicca maiyafua. E sairó zon e baás sán loiyóre sófor gorér. Adá rait óigiyoi, rasta boiçá agagura thánda óigiyoi. Honó maincór lorasora nái. Sairó mikká jim jim gorér andáror zoriya. E sulor mazé e baás sán murá rastattú zaibar cómor mazé fini fini ekká zóro der. Akér zaite zaite e baás yíanor ze uggúa dheráibar asé, íbaye andáror mazé duwá manúic tíyai táikke dé deikké. E sulor mazé yá guwé nizor dilor bútore insániyot golaiyóre báippe dé ki, etún raikka honó baás adde garí faibar honó acá nái. E manúiccín besarain ókkol besárar mazé baijjé félla kén, e manúiccínor ekká sáara di. Éñ hoiyóre baás sán ítara duizonor íkka zaa cúru dóijje. Bólke dheráibare ze duwá manúic deikké, ín baás esthofor mazé noó tiya, ekkán dholla de zagar mazé, síra ekkán zagar mazé tíyai táikke diya. Ze sulor mazé ítara duizon baásor mazé uçér, é sulor mazé baásot ze hodún manúic asé already, yar age uiththé dé pesenjar, ítara ítarar uzu saiyóre zar zar boitta tete taajuf ói táikke, zar zar boitta tete sokkínoré bódda gorí félaiyé. Kiyólla hoilé ítara ze hoóñrgín loiyóre finíyoré baásor mazé uiththé, é hoóñrín boóut furana dhizain ola hoóñr. É hoóñrín finíle foijjonto dhor lage. Éilla hoóñr loiyóre ítara garír mazé uiththé diya. Yían dekíyoré baásor mazé ze hodún manúic asé, ítara aró dhorai giyói. E manúic iínottú ajib hodún baácó uçér. Bólke eré duizon noó, eré areggúa manúic tará hañdór mazé loiyóre uçér diya. Eré ze eggúa maincóre hañdór mazé loiyé duizone, é manúic íba ná biúñc óiye dé, ná kissú nicá faní háiyore úñc forai félaiyé dé, ná biyaraimma honíkka hoóit nofaré. Bólke maincé saádde ki óito fare, ibáttu biyaram óiye yíanor zoriya biúñc óigiyé dé óit fare, noóile ferecanir hálotor mazé sinta gorér dé óit fare. Yíanor zoriya baásor mazé manúic uiththé, ítara íbaré díyan nóde. Mogor ze eggúa burá maiyafua asé, íbar díyan e tiní zonottú thuthóle nolorer. Kiyá hoilé yá guwé buzí faijjé dé e tiní zon ki de yían. E baás yíanor mazé uggúa maiyafua kondhektaró asé, zen tará pesenjar ókkolóre tulé dé kondhektara. E sulor mazé burá uggúa maiyafua asé hoiyé dé uwá, yá guwé ledi kondhektar ibáttu fusár loddé ki, tuáñttú honó ocúbida dahá nozar? Añáttu de manúic iínoré dekíyoré taajjubba taajjubba mikká lager. Eré bútore honókkan góthana asé, éilla kiyal gorír aññí. Taajjubba nolage tuáñttú, itarár hoóñr finá loiyóre, itarár gaattú bac uçá loiyóre, añáttu ar dhoilla mikká lager. É sulor mazé ze eggúa ledi kondhektar asé, íbaye buráwaré buz dedde hoóilla añáttu de itaráre eilla lager, ná itará fílingor honó dhrama goré de ekká ne, ektis ne. Ziyánor zoriya ítara ze hoóñr ére finníl, é hoóñr ín finár mazé baásot uiththái de añáttu eilla lager. Tói ar ítara hoóñr súor bodolai nofaré, bodoli nofaré, yíanolla ítarar gaattú bac uçér de eilla óibo. Háir eilla goitté goitté e baás yián hoddúr zaite zaite ze eggúa hoicca maiyafua de hoicca fua hoiyí, zura zujja, ítara dunízon lami giyói baásottú. Yá gúri garí baás yíanor bútore asé dé manúic honnín, uggúa dháraibár, uggúa ledi kondhektar, ar uggúa 19 bosóijja fua, ar uggúa asé dé burí. Toi bólke itará tinízon séñsi zen tará hoór, ítara boiccé dé last sítor mazé. É sulor mazé asíl mazé buríttu ki óiye hoói nofaré, é sulor mazé buríye ze uggúa 19 bosóijja fua asé, ítar lói hoijja bazái félaiyé. Ítara hoitó saádde ki, tui añár bekottú, tui añár zefor mazé át golai di thiañ kélla loi félaiyós, añáttu bek kélla sur gorí félaiyós. É sulor mazé dherebar ar de kondhektaroré hoódde, "É dherebar, garí tíya gará. E fua ibáye añáttu thiañ sur gorí félaiyé." É sulor mazé dherebar ar de ledi kondhektare báfedde, e buri ibá loi fua ibá loi de boóut dura durir mazé boiccé, boóut dure itará boiccé de zaga. Kintu fua ibá zaiyeré keéne ibáttu thiañ sur goilló. É sulor mazé fua 19 bosóijja zennó asé, íbayé hoódde, "Aññí te aijjó aiccí." Yíantu 2 din fore é bas yían azi giyói de ekká riport faiyé fulice. É sulor mazé fulice buzí faredde, ó maré añáre zeggúa buri ar de hoicca fuaye zekkán komplain dito aiccé yían noó niya. Tóile bas yían horé azi gilgói de héng hoiyére tará investigation gorá cúru goijjé. Akír fulic ókkolé e buri ar de hoicca fua iínoré tuaiyóre ammattá eggúa intarviu loiyé, ítarattú ammattá fusár loiyé ki ki góthona óiye de yían. Tói tarfor ammattá bas yíanoré tuaibálla bóli tará eggúa operecon salu goijjé. Yíantu fulicor tánar mazé eggúa koól mare ezzone. Fragrant Hillottu 100 kilomitar duré eggúa foóiror mazé bas ekkán foijjé de dahá zar. Héng hoiyére ekkán fulicoré informécon diyé. É bas yían ze sulor mazé saár, ére bútore fañssúa lac faiyé. Akír ze sulor mazé fulice zaiyére lac iín saár, ére bútore dahá zadde duwá lac bicí tottaza. Ére bútore eggúa lac óilde dherebaror, ar eggúa lac óilde ledi eggúa kondhektar asé hoiyé de íbar. Ar tinnúa lac ziín dahá zar íin ebbe foñsi giyói de boóut deriyór. Mani fuli fuliyóre hán hán ói giyói gaattú gussó zóri. Ze sulor mazé forensik dipartmente lac iínoré thes goijjé, é sulor mazé tará fadde ki lac iín moijjé de bólka hailla noó, e tinízon mori giyói de boóut din age lóti. Tói yíantu fulice ze sulor mazé bas yíanor kompanir loiyóre hotá hoiyé, sulor mazé ériyar otoritis zimmadar ókkolé hoitó saádde ki bas yían eddúr soli faribóu de, becot 16 kilomitar, yáttu bará soli nofaribóu. Kiyá? Yíanor mazé añára tel limit goríyoré dide foijjonto 16 kilomitar zai fare de eddúr. É sulor mazé fulice báfedde ki, yíanor mazé 16 kilomitar zai fare de eddúr tel táile, yían 100 kilomitar keéne giló? É sulor mazé tarár diyánor mazé arekkán hotá óilo de ki, hámaha e garí yíanor CCTV futage táibou. Mogor ze sulor mazé saár, ítara 16 kilomitaror bará ze ekkán rasta koros goijjé garíye, yíanor CCTV futage foijjonto nái. Akír fulice báfedde ki, ói bas yían eksiden óiye, yían 100 kilomitar giyé, 16 kilomitar zaibou de íntu limit loiyóre. Aró barái giyé, mogor eré edúggún tel hontú ailó, héng hoiyére ze sulor mazé fulice telor thanki sek gorér, é sulor mazé eré dizel noó, bólke telor thanki furaiya lou. Tói laásottú fulic ofisar ókkolé báfedde ki, e telor thanki ibár mazé edúggún lou iín hontú aiccé de. Yíanor uore eggúa boro risác cúru óiye. Toó foijjonto ítara hoói nofaredde edúggún lou hontú aiccé de yían. E 1995ttú lóti aijjó foijjonto e histori yían, Ére fisé zekkán góthona luwai táikke, manúic íinoré maijjé dé né náki manúic íin séñsi dé? Ná honózzone kotól goríyoré yían acá gorí. Fáñti fáñti yiáno nobuzíyo dé, aññí ze uggúa hoñr finní, honó aññí yó séñsi óigiyoi dé né, fottí din uggúa bídiyor mazé uggúa hoñr finí keéne aññí cúthing gorí. No, viewers, añáráttu yián báfa foré dé, ze uggúa añára bídiyo gorím, ibá sáf ófan, kemeraye kepcar goré dé, éilla uggúa hoñr finá foré. Toi oinno hoñr loiyóre aññí cúthing goillé kintu eddúr keliyar, eddúr cúndor no, gonsi ibá loiyóre cúthing goillé keliyar ó cúndor ó, étolla bóliyoré aññí ibá finní dé. Noóile tuáñra yián nobáfiba dé honó Jamal báiyoré séñsi faiyé né. Fottí din uggúa hoñr loi keén bídiyo goré. No. Kemera loiyóre cúndor ó dé hoñr ibá finá foré dé. Assalamu alaikum.